Itatong niya na baga pagtatalinguhaon ha. Ang mga small business. Oo, ang mga nakadala ligid-ligid ba. Usainin hiya din hinga hiya ligid. Mamay kala pero sugad man inin 20. 20 ha. Ang pugas ini. Usa ka sugad ini 20. Magpula-pula gyapon dun era chorizo. Kung karuyag niyo tumilaw, adilan hira dapit didi ha. Tigang kunintiro supplier Cebu. Ang chorizo magpula-pula. Kada Domingo ani kang hinin. Yes po. Oh, yes po. Ano na yung ngaran? Jezabel po. Jezabel. Hagi daw. Ha naman na ikog. Adihin. Tikang inogoy Davao ano? Adihin tikang Davao nga pure honey. Oo, dugos. Tagperon sugad kuninin? 120. 120. Mamay kala iton. Kung nandito natin nakikita ang mga kababayinan, itadilot didi, mga kalalakinan. Adhira, mga kuan sirena. Sika mo, sereno. Hiya ko, Syokoy. Alaga di man alisil kay nagtitikarikula. Labo letong bugasan. Ha? Adi, malaom-laom. Aniya macaroni, salad. Pwede gihapon kamuhay mag-order. Adil hirad mga ligid-ligid. So amoy nito aton mga nahihimo ng adlaw nga Domingo aton mga sugad haira nga baga nagtitikang pero nagtitikarikulewat. Oh, ay. Good morning. Today is October 12. Bispera. Lagat bispera. October 12, 2025. Oy, time check mo doy. Alas 8 impunto. Amo pa makaimpunto kita. Punto por punto. Gagad man iton. Ha? Domingo nga adlaw. So didi kita gikan nanay ani tiga man kita dito noon nga Domingo no. Itatong niya na baga pagtatalinguhaon ha. Ang mga small business. Oo, ang mga nakadala ligid-ligid ba. Amo ta aton baga pagkukuanon pagbibirahan. Oo, lahon tanay ta didi. Oo. Mamay kala no. Man amoy ni. Usainin hiya din hinga hiya ligid. Man. O gisa ta di ka mo mga ay sangkay. Oray. Ligid Ini na diri ka na kanang laan sumulod mga dagkong tindahan kaya no ditira mga sinisiring ini mga anik-anik. So kanang lano natong gihapon sira suportahan no it mga din sunod mapakain kita adilot didi ha oo. It mga guti-gutit aton liwat paling puto man puto may adila may man ano niya kuan bugas di kang inidiin mano Hindi nila. hino nagkimo ini Ako. ikaw an ngaran niyo mano Crisanto Almadin. Crisanto Almadin taga diin mano Taga din San Roque. taga San Roque mamay kala pero sugad man inin 20 ha an bugas ini usa ka sugad ini 20. 20 o lima na kabugos kay mano Crisanto Almadin di nila dapit San Roque ha o ani dapit didi ha. Oo, tama katol kita dito sulod. O adi na mapalit na. Mamay kalahiton ha. Maglilip-tip anay kunera. Oo, kaya ano? Kung maglilip-tip hera, magpula-pula gyapon dun era chorizo. Kung karuyag niyo tumilaw, adilan hera dapit didi ha. Hamay merkado ngan at banglahiton Rico Mart Grocery. Sana Oo. Tigang kunintiro supplier Cebu. Ang chorizo magpula-pula. Tagpira magsugad din ni mana. 130 per niya. 130 tong hiya. Asa di ko hiya, 120 lang. Di 120 liwat. Tilaw. Oo, gido ginoo ko Senyor San Miguel, Bangkawahira. Kada Domingo ani kang hinin. Yes po. Oh, yes po. Ano na yung ngaran? Jezabel po. Jezabel, hagi daw. Ha naman na ikog.
Oo, may diniging kiss-kiss ko dyan nga nakalakat-lakat ka. Charot. Oo ha, panumduma. Adin chorizo didi, tiganginin ha. Sibo. Oh, pakadila ka mo ha, labi didi kan mana kung karigmi mo musop tadi nga matog na o nga usopon. Ala, thank you. Sige. You're welcome Quezon City. Mana, thank you. So diri nga tanan napakuha. So tadi ko ko anta. Adihin. Tikang inugoy Davao ano. Adihin tikang Davao nga pure honey. Oo, dugos. Mamay kalayton. Oo, di good man ano, klaro ini ano nga kanan na pure good din niya nga honey. O kahit iba hinin ano may dahalo ng asukar. Ini makikita niyo ano, basta nga ni kuno nagbubura, pure kuno ito. So adi ton presyo ha, tag 170. 170 ano? 170 ini. Anta adi. Ka nga dugo sa putyukan. Wild honey. Wild honey ni ini 270. 550. Na ay 550 O 850. o 850. So masabtan niyo mo no kay baga magburag diya. Oo, tikang ini ni Davao. Oo, kumusta man iyo? Ako anak nito kuan daw kay kusog ng lino. Ani mo nga nakaadto. Sus Ginoo, mausam na. Oo, so ami biniha adilay dapit didi. Oo, hanhani, tikang Davao. So yun ulit ano, ang rumbay, ano baga masirak. At bang luwas itinin nga tindahan, di kita marong kanot ngaran, adilatan aton makikita ang chorizo gihapon di Cebu, skinless longganisa ha. May da medium, may ada mga jumbo. Agi daw ang mahiligin mga joro jumbo man. Alams na anti ini ang mahiliginin maghumhum. Na humhum man. Hum na mo. Oh, tagpira man so din eh. Tulo 100 dito yan. Tulo 100 amoy ni an skinless. Longganisa inin. Oo, amo gyapin ni. Oh, garlic. Pero kung malilip bain ka malipat ano, parehas leto ni skinless, good man kung kaya nung busag kay garlic. Kung taadi unregular. So kung mahilig ka mong garlic man, amo di nga mabusag. Amo gyapad diya. Oo. Amo lain hiratig pero ang sugad ko ninin 120. 120 mamay kalayton. Kung nandito natin nakikita ang mga kababayinan, itadilot didi, mga kalalakinan, magkarag no kamad to. Magkauro sala. Mao pailot ano, magparapto dire. Magburog to dati. Alagad ano. Ito yung supplier from Cebu. So amo yun nila, magburog to lagay nila. Antaad ko kay na Jezebel. Jezebel nga hygienist. Oo, adhira mga kuan Serena. Hika mo Sereno. Hiya ko Syokoy. Sige, thank you. Alaga di man alisil kay nagtitikarikula. Labo letong bugasan, ha? Adi. Malaom-laom aniya macaroni, salad. May daghapon minggo plot man. Tagpiran minggo plot. 120 homemade tapos an ira ano di salad. Man macaroni salad tagpira man. 100. Oo, ala kumbaga dinumingo tiyo baga pagtitilaw. Pakadila ka mo an macaroni salad. Oo ha. Pakadila ha. Ha? Nga kung kariyag niyo gyapon baga sumupsupin sisi. Tagpiran sisi. 150 mamay kalayton na pakadila ka mo didi ada na dapit hira may merkado ha man madiman didi ngan at bang lot hiton adilot hi dada lagat dada hi Alejandros. Oh, agit-agit. Ano rin nga, salato natin. Ay, manikuan ni Jason. Oh, hi, Justin. Pare nga di pa. Oh, pinangayaban, oh. Uy, adit iya, may guplot man. Tagpira mo sugod ko nini. 50, 100, ah. Amoy ni ang Graham Bar, liwat. Tag 20. Pakita daw. Mang, amoy niya. May da kita mango. May domingo. May daliwat cookies. As ini, iyo lang hini mo.
Siguro tigim. Gina naman nimo to pagkukanit plastic. Napalit ba pinin pa? Tapos may dakanahan kuan. Nakada ko ani ha kuan. Sarundan ba tapos Oo. tapos gini-slice. Gini-slice na. Tapos susunod ha. At anong naran? Akon kasi ni lolo. Imo tong lolong Alejandro. Ano tiya dito Hotel Alejandro? Oh, dire ko sure. Oo. Uy, amoy didi ha. May daniya didi mahablangka, tiramisu graham. Pwede gihapon ka mo hay mag-order. Adil lang hirap mga ligid-ligid. So amoy ni taton mga nahihimoy ng adlaw nga Domingo aton mga sugad haira nga baga nagtitikang pero nagtitika rikuliwat. Amo na. Amen. Amen. Claim for it. So malibot pa kita. Ori sa payan. Malibot pa kita. Makarito niya nga na drone kaya pa may ninhibong. Oy. Isang kaya do isang kay buhong. Yan na, makaonlot kita. Itinin nga aton abutong. Amo na pa kita itong litson. Ginihap ka na sinsilyo 30 pesos. 50 pesos. Baka mintat makakaon niya na. Malaking pagad yan na tinabat budoy. Baga na kung pagad kita na ano pa yun makalakala pagad at mga kaluluthan. Ngayon nung nauranan pa kita. Pero sige la. Dito nga ni kaya. Dito kita na pwersa. Ano yung maparong kita. Boss, lugar kita. Pagkita daw kita. Ayos. Ito postura yan na. Amo ito niya ito postura. What daw ito niya? Pare! Bado ito niya. Ay pagtamaya tim kalugarin ng tonyo. Salamat nga tao ka lagi hap. Mortal ka, nahirantan ka. Mortal ka nga ani maglinupad-lupad ka na lahat ito. Tinuod. Ano na pa. Mainop good talaga ako. Nagito nagiinop na lupad ako. Oo. Abutano itong mga karoigsig nito na lupad ako. Tinoditon mainop ito. Bisan niya anit mga kuwan. Mga adto na, mga mineral kinabuhin pa inop pakiton. Tos dila ka man sabot. Nanay luming anakon na nanay hanakon na marasawa. Pinainop gyud pa kadto. Ay. So mapakadto kita yan na anay plaza. Ni sir kabayan han Pepsi ka kulop. Alagad budo yung Pepsi ka kulop kay abot nga may talaga mga di maram sumunod reglamento. Ito mga niya igin papatuman ba nga basta kay kumita lahira nga nanahatag dinera makuan, dinera babasahon amo lang taron pamatian nga kundi na noan answering ko kakulop may dapan hatag 100 case kada barangay pero good supply last nga at the same time it makad to barangay official diri kay individual. Ano ba ito nga trabaho? Di kay nagsaramok lugod Manawilma nagsaramok lugod budoy asa ni bawari load katagamtan mi kay ano nagsara kay may hinrabnot. May doon ako hinrabnot ba daw diri mo pesos baranan. Opay nga diri mo pesos baranan.
Ayaw, ay kita pagsusugad dito. No. Tuyas. Damo may dakulot kanina king kakuha na tagalimbuhan. Ada. Sakito nyo, salamat ko no. Okay akon, may dot napakiana. Sakito nyo, may dapa, tagi. Okay, tagi at planta. Ano ba? Senyor San Miguel, Tonyo. Oo. Yan ha, panunggang dugang tayo minuto. Kaya no, igtuturyo guide ta ka mo nga dia plaza. Digang pamalagit hakuan, papakita natin, paparayaw natin. Oo, tadi nga giniinayad. Oo, hindi mayagin matatapos na luwatin niyo. Oo. Man. An Christmas tree. O mga payo ni tiralot yan naginhimo nga adorno. O sunod bibisitahon ta. Iton sitwasyon liwat hamay kuan hamay cemetery kaya no. Ginunahan na kamo panlimpyo ngadto para tiyo pagkadto yan nga kalagkalag. Inin bagagutay na lat iyo trabahoon tiyo panlimpyo. Itiyo na lang bubuhaton pagpinta na tiyo kalugaringon iton mga pansyon iton iyo mga minahal kinabuhi pinagiton iton aton sang pagyap din ay kita nabilta kita aton mga pag sugadinin kaya no ginsiggan kita na aton sa nga diri sa usalaha anaton pipira nga mga kasangkayan nga diri mga taga dinhi aad to outer space o intergalactic nga ipadayon iti mo mga binubuhat nga pagpasumat pagpasamwa kung ano't mga kaupayang karigo-rigo din tanawan kaya no diri ka man nagapil ada ka man nga nihabot nga pares nimo kuno mga sangkay tada ha magkaluyong magkalingit iti mo man la pagpasabot kung ano't may din tanawan basta ila kuno pag-entertain hit mga isyu kahit mga nag-entertain hit mga isyu amo ko nitong mga asungot lang ako mismo kaya kunot nagbubulang-bulang eto nira mga tuhay kunot ng mga tao di kunot magpakiawayon at mga asungot lugod charot halit sorry la mapadayon kita ni atong mga buruhaton kay di rin man kita tagihat bungto kita mulupyo la kita nga naugop hiton bungto salit kung taga bungto ka maugop ka pero kung diri ka taga bungto ikat magbubulang-bulang iton mga mulupyo di ba? Oo amo na sorry lahay yung mga sangkay ha basta magsarangkay lagyat kita hatag kita ng tatalahora balitaw amo lang itaton yan ang mga buruhaton ha yan ang adlaw ang Domingo oy may dako ginpost masering ibodoy ako't madako pa mo ladak pong pekaw ako't madako pa ako't madako pa may nagsiring nga ka sige daw ko naton nyo i-screen cast la ko no i-screen capture la ko no ano pa ton screenshot i-post daw ko no yan ang adlaw ko no timo ko no ano ba ton QR code nga dabuas ko no kita unta ko no kung may dasulod so yes sige again this being your friend from another stars tigang di dia plaza ako yung magpapabiling laghihap nga iyo sangkay nga mayok ko ako sangkay tonyo good night sweet dreams mama chup okay Aki Uncle Lolo.